chère Edith, la vie ici est très dure. Dans les tranchées, l'odeur de la mort règne. Les rats nous envahissent, les parasites nous rongent la peau. Nous vivons dans la boue, elle nous envahit, nous ralentit et arrache nos grolles. Le froid se rajoute à ces supplices. Ce vent glacial qui nous gèle les os, il nous poursuit chaque jour. La nuit, il nous est impossible de dormir. Être prêt à chaque instant. Prêt à attaquer, prêt à tuer. Tuer, ceci est le maître mot de notre histoire. Il nous répète qu'il faut tuer pour survivre. Je dirais plutôt vivre pour tuer. C'est comme cela que je vis chaque minute de cet enfer. Sans hygiène, sans repos, sans joie, sans vie. Voici les mots de Pierre, soldat français, dont on ne connaît que le prénom. Cette lettre, rédigée le 22 septembre 1916 à Verdun, était adressée à sa femme et à son fils. Le 11 novembre 1918, à 11h, lorsque les cloches résonnèrent dans toute la France, les soldats ne purent y croire. Enfin, après 4 ans, de larmes, de sang et de morts, la guerre cessait enfin. Elle fit 20 millions de morts et autant de blessés, dont 300 000 gueules cassées, qui portèrent à jamais les stigmates de cette guerre. Hommes, femmes et enfants, elle n'épargna personne et fut sans pitié. 100 ans après, que nous reste-t-il de cette guerre? Des chiffres, quelques images, une idée abstraite de sa cruauté qui nous semble aujourd'hui bien éloignée. Le dernier poilu est mort le 12 mars 2008. Il s'appelait Lazare Condicelli. Sa mort marqua la fin d'un chapitre de l'histoire, de notre histoire. Aujourd'hui qu'il n'y a plus de témoins vivants, que faire? Laisser le temps faire son œuvre, oublier, détourner le regard de ce passé trop lourd à porter? Parce qu'ils ne sont plus, il nous incombe aujourd'hui, plus que jamais, de faire résonner leurs mots et leurs récits. Pour ne pas oublier, pour ne pas reproduire, et pour perpétuer. À toi qui as combattu, soldat inconnu, à travers la tempête et la nuée, le sifflement des balles comme seule oraison, et le chant de bataille comme seule sépulture. Des larmes de sang coulent sur tes joues, des joues encore roses d'enfant. Et le ciel aussi pleure, il pleure des larmes au goût de métal. Ton sourire si fier s'est éteint dans cette longue nuit, et tes yeux si vifs se sont fermés à jamais. À toi qui avais peut-être mon âge, à toi et tous les autres, je ne vous oublie pas. Et car dans le monde entier, la guerre n'a jamais vraiment cessé. En leur honneur, soyons plus que des spectateurs. Agissons pour faire vivre leur espoir d'une paix retrouvée. Et que le bleuet de France refleure sur nos poitrines. Non, je vous le promets, nous ne vous oublierons pas.